Канмалли кунсенче Каҫалсем район йӗркеленнӗренпе 80 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Уява ҫулсерен иртекен Акатуйпа пӗр килтернӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Акатуй иртнинчен пуласлӑха ҫул хывакан уяв. Паян компьютерпа цифра технологийӗсен тапхӑрӗнче пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем алӑ вӗҫҫӗн ҫип арланине, пир тӗртнине, тырӑ авӑртнине ӗненме те йывӑр пуль. Анчах уява килнӗ ҫамрӑк ӑру ҫак урамри вӑхӑтлӑх музейсенче пулса ҫын алли мӗн тери хӑватлӑ пулнине курса ӗненет. Шӑпах вӑл пурнӑҫа аталантарса паянхи куна историе хӑварнине ӑнланать. Алӑ вӗҫҫӗн суха тӑвакан та сайра паян. Хирте ытларах техника сасси илтӗнет. Анчах килти пахчасене йывӑр тиевлӗ машина кӗртмесӗр ӗлӗкхилле ҫӗр-аннемӗре хисеп туса лашапа ӗҫлекенсем паян та пур иккен. Куллен суха пуҫ тытмасан йӑрансене пӗр тикӗс тума ҫук теҫҫӗ сухаҫӑсен тупӑшӑвне хутшӑнакансем. Эп мӗн пӗчӗкренех лашасемпе ӳснӗ, 15-ре тӳрех суха пуҫ тытма тытӑннӑ. Вот ҫавӑнпа халь те ӗҫлем. Акатуй районӑн паянхи ӗҫ-хӗлӗпе йӑли-йӗркине те сӑнлать. Калӑпӑр, каҫалсем халӑх пуҫарӑвӗпе проектсем хатӗрлеҫҫӗ. 11 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем пахча ҫимӗҫ управӗсем, ӗне витисем ҫӗклеҫҫӗ, тырӑ токне ҫӗнетеҫҫӗ. Паянхи уяв ячӗпе эпӗ саламлатӑп. Каҫал ен тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ, питӗ ӗҫчен, питӗ сӑпайлӑ. Ҫак пӗтӗм ырлӑха пирӗн малалла упраса пырса, ҫамрӑк хамӑр юратнӑ ачасене парса, хамӑр Раҫҫей Федерацине, хамӑр Чӑваш Республикине, Каҫал ен тӑрӑхне малалла аталантарса пымалла тесе каласшӑн. Уявра яланхи йӑлапа ака ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ хуҫалӑхсене тата ҫак ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ ҫӗр ӗҫченӗсене чысларӗҫ. Ҫӗрулмипе ӗҫлеме пуҫланӑ та паянхи куна та ҫӗрулмипе ӗҫлет. Малалла аталанса пынӑҫемӗн ҫӗрулми вӑрлӑхне ӗрчетесси ҫав енӗпе питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Лабораторинче ӗрчетеҫҫӗ халь вӑрлӑхсене, ҫӗрулми вӑрлӑхне. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене валли пахалӑхлӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ туса хатӗрлеҫҫӗ. Ӗлӗк-авал ҫамрӑксем ял уявӗсенче тата пӗрлехи ӗҫре савни пӑхса хунӑ. Паянхи Акатуй та хӗрсемпе каччӑсемшӗн паллашу вырӑнӗ пулма тивӗҫ. Хӗрсем ал ӗҫӗнче, юрӑ-ташӑра ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ пулсан, каччӑсем спорт ӑмӑртӑвӗсенче вӑй виҫеҫҫӗ. Вӑрман касакансен аллинче пӑчкӑ та художник аллинчи киҫтӗк евӗрех. Йывӑҫ скульптурӑсем чылай вӑхӑт иртен-ҫӳрене илӗртӗҫ. Эпир паян кунта хӑнана килнӗ. Комсомольски районӗнче питӗ пысӑк уяв. Пурне те питӗ пысӑк тав ҫавӑн пек праздник туса панӑшӑн. Эп хам вӑрман хӗрри Чурачкалӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаранах хамӑр ял колхозӗнче ӗҫленӗ. Ҫак районта пире ҫак район пуҫлӑхӗсене ҫакӑн пек пысӑк праздник туса панӑшӑн питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Иритков.